Tsheej Tsheej, lub no yog ib lub tsev os, koj mus ncig saib tej qab vag tsib taug no seb koj puas nyiam os. Kuv nyiam kawg, zaum no yog tsis muaj dab tsi txhawj xeeb lawm. Xib fwb, es puas muaj leej twg nrog koj nyob ntawm no thiab? Kuv ib leeg nyob xwb os. Dab tsi? Ua li cas cov paj no? Muaj ib tug hluas nyob sab tod, nws tuaj ywg cov paj no txhua txhua hnub hos. Tsis txhob rawm muab cov paj ko rho, nws nyuam qhuav ua noob xwb na. Koj kav tsij mus tu vaj tu tsev, kuv mus kwv dej los tso. Ua li. Hnub no kuv hmoov zoo kawg. Tawm kiag los, tsis txhob khiav. Tsav Lis, tsum tam sim no. Tsis tau, xib fwb tuaj lawm. Kuv tuaj no yog tuaj kwv dej, ce dej tso mam li mus. Txhos caug tam sim no. Ha, xib fwb. Kuv txib kom koj tuaj kwv dej, tsis yog tias kom koj tuaj txhom ntses. Koj cia li tso ob tug ntses ntawm koj mus tam sim no. Cia li tso nkawd mus xwb. Yog, tso mus. Ua li los mas, yam tsiaj twg koj xav noj koj twb tua thiab ne. Ha, tus xib fwb siab zoo, yog koj los sav? Yog kuv kawg, es koj tus xib fwb lub siab tsis zoo li kuv los? Kuv los xav ib yam li ntawd thiab. Xyoo no xwb koj ib nyuag ntev zog lawm lauj yog? Tsuas yog ib nyuag ntev me me lawm xwb. Los wb kwv dej. Kwv mus tsuag tsuag wb mam li rov qab tuaj. Ua li tsuag tsuag. Cas koj yuav mus qeeb ua luaj nrawm tsis mas? Tsuag tsuag los mas sij hawm yuav tas os. Tsuas yog koj xwb, kuv muaj sij hawm ntau hos. Ua li cas kuv tseem rov qab ntog dua lawm thiab? Koj mus ceev zog lawm koj thiaj li ntog. Lwm zaus saib kev kom zoo zoo koj thiaj li tsis ntog na. Mus hloov ris tsho tuaj kuv qhia ib tug phooj ywg tshiab rau koj. Zoo heev. Tus phooj ywg tshiab. Koj rov qab los lawm los? Puas muaj dab tsi rau kuv ua ntxiv? Kuv tsis muaj, kav tsij ua koj cov xwb. Xib fwb siab zoo. No yog koj cev ris tsho zoo tshaj los? Yog lawm, kuv tus xib fwb nws muab cev ris tsho ntawm no ua khoom plig rau kuv hos. Koj tus xib fwb hlub koj kawg. Koj twb yog qhia tus phooj ywg tshiab rau kuv no ne. Nws nyob hauv nws chav. Tau lawm, kuv mam li qhia kuv tus kheej rau nws xwb. Kwv tij, cia kuv pab koj seb. Koj yog leej twg koj tuav kuv li no? Tso kuv nqi tsam kuv poob, tso kuv, tso kuv, tso kuv nqi. Ua li cas su loj luaj ne? Qhia cai rau nws, nws kom tau kuv lawm, kuv yuav muab nws sab tes txiav kiag. Tos, tos pliag tso, kuv tsis paub tias koj yog ib tug ntxhais. Tsheej Tsheej, Tsheej Tsheej a! No yog nkag siab yuam kev xwb. Koj ua li no rau nws lawm koj yuav ntsib teeb meem lauj. Wow, kuv ua txuj ntaus koj kom nws zoo siab. Muab qhov ntawm no thaiv tsuag tsuag. Muab zais sab hauv no. Qhov no tsuas yog ib txoj kev ua kom nws zoo siab nkaus xwb na. Nws los lawm os. Koj ua rau kuv tus me ntxhais tsis zoo siab lawm mas zaum no kuv yuav muab koj tua pov tseg kiag. Neeg dab tsi yuam kev tsis paub cai li. Lwm zaus koj yuav tsum paub cai me ntsis na. Nws twb muab ntawv thaiv sab hauv lawm. Los, yog los sav, koj tus no phem tiag tiag lauj. Koj ua dab tsi li ntawd? Zaum no kuv ntaus tiag tiag lawm, koj yuav tsum tau ib nyuag ua me ntsis os. Cas zaum no xib fwb yuav coj txawv luaj ne? Xib fwb, maj mam ntaus me ntsis os. Yuav tsum ntaus li no es koj thiaj li quaj tiag tiag os. Tuag los kuv. Tsheej Tsheej, koj puas yuav txiav nws sab tes na? Tsis tau, ua tsis tau li ntawd. Koj xav tias ua li no lom zem heev no los? Tsis txhob ntshai, nws yeej txiav tsis tau li. Tsheej Tsheej, los muab nws sab tes txhoov kiag. Tsum. Kuv ua tsis tau. Koj ua tsis tau. Xib fwb, sim pab txhoov rau kuv seb. Yog kuv ntag los? Os. Tsis tsaug mas. Las, ib nyuag suam me me xwb. Koj yuav muab kuv txhoov hauv noj tsis tau, qhov no yog koj lub tswv yim xwb. Koj lam ua txuj ntaus kuv kom nws zoo siab xwb no ne. Xib fwb, ua cas koj tseem mus nrog tus neeg sab nraud ua phem rau kuv thiab? Tau tso, Tsheej Tsheej. Tej zaum nws mob mob plab es nws mus tom chav dej lawm xwb os. Xib fwb, tus nus, thov txim. Wow, siab phem ua luaj li. Kuv mus tsev lawm na. Koj mus tsis tau, so kuv lub tsev tas rau koj mam mus. Cas kuv hmoov phem ua luaj, ntsib ib tug poj niam txiv neeb, kuv twb tsis tau ua li cas rau nws, kuv twb tsis paub tias nws yog ib tug poj niam. So tsev, so tsev them kom nws zoo siab. Hej, xib fwb. Tam sim no es kuv txawm yog ib tug txiv neej phem lawm ntag. Qhov no tsis tim koj, thaum twg koj tus xib fwb mam los? Nws mus hauj lwm tawm sab nraud lawm, nws twb yuav los. Qaum teb hnub tuaj tsa neej sawv, qab teb hnub poob tsa dab sawv, sawv tsees tuaj lauj. Zaum no ntshe kuv yuav tau so ntag. Seev cev sawv daws seev cev dhia mus dhia los, ntshav ceg kaw ceg thoob qab mus pem hauv ntej, sawv daws mus seev cev. Kuv thov txim ntau na. Koj ua li no yog koj ua yuam kev lawm na tus me tub hluas. Yuav tsum sawv khov kho tsis txhob mus pheeb lwm tus me. Txav los nram qab. Tsim lauj, tsim lauj. Thuv.